أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قوي يا قيوم يا قهار، يا بديع السماوات والأرض، يا مالك الملك، يا ذا الجلال والإكرام. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، من جميع السيئات ومن جميع ما كره الله قولا وفعلا ظاهرا وباطنا، يا الله، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا الله، يا أرحم الراحمين. Bermohon keampunan juo kami kabake hak Engkau samato, ya Allah. Ampuni sagalo doso dan kasalahan kami, doso lahia jo doso batin, doso kato jo parbuatan, nan kami singajo jo nan talupo, ya Allah. Doso yang kami katahui atau yang tiado, sungguah Engkau yang Maha Tahu dengan nan gaib, ya Rahim. Nyatolah dari sagalo doso dan kasalahan kami taradok kabake hak Engkau samato, ya Allah. Suruahan Engkau dek kami nan balalaikan salamo nangko, larangan Engkau dek kami nan bakarajokan, ya Allah. Doso dan kasalahan kami taradok kabake ibu jo ka bapak kami, nan lah malahia manggodangkan samanjak dari ketek, ya Allah. Kami salaku anak nan alun samparono babuek baiak, babaleh jaso, ya Allah. Doso dan kasalahan kami taradok kabake guru kami nan lah mandidik jo mangajar, ya Allah. Kami kok lun samparono mambayiekan adab, mangamalkan alemu nan baajakan, ya Allah. Doso dan kasalahan kami taradok kabake urang tuo-tuo kami, ya Allah. Para pejuang dan pamimpin kami, ya Allah, nan lah maninggakan sagalo warisan di kami nan tingga, pandai mamakaikan sajo, ya Allah. Doso dan kasalahan kami taradok kami sanak sudaro, bakarib bakirabat, kaum pamili, nyampang kok rusak dan putuih silaturahmi, ya Rahim. Allahumma ya Allah, sangaik arok jo sangaik takuik ka Allah. Ampunan Angkau kan labiah godang dari sagalo kasalahan kami nan tapabuek, ya Allah. Sainggo gaib pandang kabake diri, nak nyato pandang kabake Angkau, nak oso tauhid bek nan satu. La ilaha illallah, tu bonakan diri, Muhammad Rasulullah nyatokan nyawo, insan nan kamil nyatokan tubuah, Rahman jo Rahim ka pagantuangan ati, ya Allah. Allahumma ya Allah, baitu juo dengan doso dan kasalahan ibu jo bapak kami, ya Allah, rang tuo-tuo kami, ya Allah. Umumnyo urang nan lah bajaso buek baiak kapado diri kami, aia sanitiak nan lah kami minum darinyo, nasi sakopak nan bamakan, ya Allah. Baiak baliau kini nan lai sadang iduik, panjangkan juo dulu baa usia baliau, sihaikkan badannyo, murahkan razakinyo, akhiri hayat kasudahan baliau dengan sabaiak kasudahan, ya Allah. Apo lagi bagi baliau itu, nan lah Angkau panggia dahulu pulang ka hadirat Angkau, ya Allah. Kok nyampang sabagian baliau, lai nak bamukosuik pulang, nak ka kampuang, pulang ka asa mulo jadi, ya Allah. Tapi kok tingga baliau di tongah jalan, dek boka nan sayuik, alemu nan kurang, ya Allah. Inyo takalang tanah sabingkah, basalimuik jo kain putiah, badindiang papan sahalai, tadarun tanah panimbun, ya Allah. Abih dayo jo upayo, ndak ado urang ka bisa ka manolong, hanyo maarok karunia nan mutolak datang dari hak Angkau, ya Allah. Tiliak dan pandanglah liau dengan tiliak muhibah sarato kasih sayang datang dari hak Angkau, ya Allah. Bak baliau maniliak maobekan kami samanjak dari rahim naiak ka ateh pangkuan dalam baduangan, ya Allah. Itulah parmohonan dan pamintaan dek kami salaku anak ka untuak pambaleh jaso, aia susu nan sanitiak, kain dukuang nan sacabiak, di nasi nan sakopa, ya Allah. Jadikan baalah kubua baliau sabagai taman sarugo, jan jadikan kubua baliau sabagai liang api naroko, Allah. Allahumma ya Allah, ya Arhamar Rahimin, jadikan juo dahulu siso umua kami nan tingga iko, umua nan pandai basyukur, batarimo kasih di ateh rahmat pambarian Engkau, Allah. Jan sio-siokan kahidupan kami, bao masuak bona kami ka jalan Engkau nan sabonanyo, syariat Engkau yang mulia, hakikat nan torang, ya Allah. Kuaikkan iman kami, toguahkan pandirian kami, barosiahkan ati kami dari riya jo takabua, ya Allah. Torangkan ati kami, mudahkan sagalo urusan kami, ya Allah. Jauahkan kami dari sagalo bala dan cobaan nan tak mungkin tapikua di ateh kami, ya Allah. Selalu hidayah, tolong bantu dari Engkau kami harokkan satiok saat jo wakatu, ya Allah. Allahumma ya Allah, panjangkan juo dulu umua kami, sihaikkan badan kami, murahkan rajoki kami di nan halal, ya Allah. Kok razoki kami di langik Engkau turunkan baa, ya Allah. Kok di bumi tumbuahkan, Allah. Kok di lauik rapuangkan, ya Allah. Kok di nan jauah dokekkan, ya Allah. Kok razoki kami di nan dokek, mudahkan dengan razoki nan mambari manfaat dunia akhirat, ya Allah. Allahumma ya Allah, izinkan juo dahulu guru kami datang kabake kami, mambimbiang kami, sawakatu kami lalai dan lupo mangingek bazikia pado Angkau, ya Allah. Jonjang dek kami ka naiak, titian dek kami ka subarang, bitan sampai ka Angkau, ya Allah. Allahumma ya Allah, totopkanlah hati kami ingek salalu bazikia pagi Angkau, pagi potang, siang jo malam. Songok jan lapeh, sadotiak jan tingga, sakarijok mato jan ilang, ya Allah. Ang kami cari alemu dalam zikia, kami bao dalam sumbayang, nak tapakai ka sapanjang hiduik, ya Allah. Ka jadi suluah palito nan torang, tak kalo biang ka bacabiak, gontiang ka putuih sangka, ka tingga buruang ka tobang, Allah. Mamintak kami sajak dari kini, ilangkan dek kami kapodiahan dan pasakitan, sarato tipu dayo, tak kalo bapisah ruah dari badan, ya Allah. Solaikan dek kami palito, torangi dek kami jalan, palito nan kami arok, nan tarabik dari kulimah zikia la ilaha illallah. Kami ka baronang di dalam lauik maripat-Mu, Allah. Lauiknyo nur, kopak banamo la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nakodo ka bapandayuang jo kulimah Allah, padoman banamo makrifatullah. Allahumma ya Allah, dek lai kami samporno sayang kabake diri, jan jadi boban utang tangguang jawab dek urang nan tingga, ya Allah. Mintak juo kami pado Angkau, tobangkan baa buruang, tobanglah sangka, ya Allah. Kami nak raib samato, ya Allah. Mondam insan sarato nyawo, nyawo sarato tubuah, tubuah sarato mangona, mangona sarato Muhammad, Muhammad sarato Allah. Raib kami dalam kulimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.